إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، اتقوا الله تعالى واشكروه، واشكروه على ما من به عليكم، إذ بعث فيكم رسولا من أنفسكم يتلو عليكم آياته ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة. فحققوا هذه النعمة باتباع سنة رسولكم صلى الله عليه وآله وسلم، والوقوف عند هديه وشريعته، والبعد عما أحدثه أهل الأهواء من البدع التي ما أنزل الله بها سلطان. Лераме бусалба нах, боккъала АллахӀ Дала ма боккха дика болх бина вайна. Вай дегӀ мех волуш, элча ваийтина-кх Цо вайна, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Иштта элча ву-кх иза. Вайна АллахӀера хила долуш долу аяташ доьшуш, АллахӀера хила долуш долу, нийса хила долу китаб, нийса хила долу Ӏедал вайна хьадеана, вайна и довзийтина волу элча ву-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Боккъала а ма хастам бан безара вай. Боккъала а ма шукр дан дезара вай АллахӀа вайна дина долуш долчу диканна. АллахӀа ма боккха къинхетам бина вайх, вай дегӀ мех волуш, элча вайна ваийтарца. Тахана баккъала а Далла хастам бар дуьззина кхочушдар хуьлий техьа, вай элчан суннат тӀехь совцуш ца хилча? Вай элчано еана йолуш йолу нийсо, и къобал а йина, хӀара бен нийсо я яц, хӀокхул дехьа ерг далал ю, хӀара тилар ду, аьлла, вай цу тӀехь совцуш ца хилча, бакъ дуй техьа, Далла хастам бечех дуй техьа вай? И санна волу элча веача, и санна волчу элча, и санна волу элча веанчара хастам бан безаш долу вай. Вай хастам бинчех хуьлий техьа тахана цо деана долу суннат, цу тӀехь вай совцуш ца хилча, цуьнан хӀадди тӀехь вай совцуш ца хилча? Айюхал муслимун, лераме бусалба нах, тахана вай декхар ду шуна, вай хьакъ ду шуна, элчано деанарг тӀе а лаьцна, оцу элчано деанчун тӀехь сецар. أيها المسلمون، وفي كل مكان لقد جاء الأمر بطاعة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Къуръан, пайхамаран суннат, Къуръан дуьзна ду шуна аятех, элчанна вай муьтӀахь хила дезаш хилар хьокъехь. Иштта элчан хьадисаш, وأحاديث شريفة من سنة رسول الله، وكلها نصوص صريحة، صريحة في وجوب إيش؟ طاعته. Элчанна вай тӀаьхьадаза дезаш хилар билгалдоккхуш могӀанаш ду шуна вайна даьхкина. Элчанна вай муьтӀахь хила дезаш хилар могӀанаш ду шуна вайна Къуръан чохь, иштта пайхамаран хьадисашкахь. Къуръан чуьра могӀанех вайна хьадало дуккха а ду уьш тахана, вайна ма хаъара хутба кӀезиг хан ю-кх хӀара. Дала боху Къуръан чохь: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Ва нах, оцу элчано деанарг дӀалаца, فخذوه. И дӀалаца цо деана долуш долу суннат, цуьнан нийсо и лелае. Цо шайга ма де аьлларг Ӏаддита. وما نهاكم عنه. Цо шайна дихкинарг цунах гена довла, فانتهوا, юхадовла. Кхечу аятехь боху Дала, ши аятца кхачам бийр бу вай. قل, ахьа ала, я Мухьаммад, оцу нахе: إن كنتم تحبون الله, шайна аша АллахӀ веза бахахь, аша айбина йолу байракх, لا إله إلا الله محمد رسول الله бохуш йолу байракх и елахь, аша шайна АллахӀ Дела веза бахахь, فاتبعوني يحببكم الله, суна тӀаьхьа даза, тӀаккха АллахӀана дезар ду шу, ала цаьрга. ويغفر لكم, тӀаккха АллахӀа шуна гечдийр ду шуна, ذنوبكم, шун къинош шуна. والله غفور رحيم, АллахӀ гечдеш ву шуна, АллахӀ къинхетаме ву шуна. Хьовсийша, оцу аяташ къегина могӀанаш ду-кх уьш. Милла а кхетар волуш, цхьа а Ӏелам стаг ца везаш цунах кхета. Къегина могӀанаш ду-кх уьш. Делах тешаш, къематденах тешаш волу стаг элчан муьтӀахь хила везаш хилар. Элчан суннат некъ хьалаца безаш хилар къегина маьӀнаш долуш долу аяташ ду уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисаш могӀанера, хьадисийн могӀанаш балор бу вай. أن رسول الله, Ӏирбад ибн Сария дийцина, قال, элчано элира боху цхьана дийнахь: إنه من يعش منكم. Мила валахь шух, вахаза ца ваьлла, шен хан йоккхуш дуьнен тӀехь дӀавоьдуш верг ву-кх иза. من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. Ма дукха къийсамаш, ма дукха нах гур бу цунна, сан тоба нийса ю, ас дуьйцург бен нийса дац, бохуш, хийла ихтилафаш, хийла вовшийн барт боцуш, бусалба динехь бу бохуш берриге а бекъабелла, шай-шай тобанаш йина нах гур бу шуна. Оцу заман чохь, и нах бекъабеллачу заман чохь, فعليكم بسنتي. Сан суннат некъ хьалацийша, дойла шу. وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Шел тӀаьхьа богӀуш болу, нийса хилла болу халифаш, бусалба нехан имамаш, тӀаьхьадазийша царна. فتمسكوا بها. Церан некъ, шен некъ дӀалаца аша. وعضوا عليها بالنواجذ. Шайн кхелашца, бага йоьллина хӀума хьалха цергаш лаьтташ дӀахецало-кх иза. Кхелашца лаьтташ хеца ца ло иза. Иштта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масал далош дийцина хьадис ду иза. Оцу дийнахь, хӀара зама ю иза, оцу дийнахь и бидӀаташ даьржина, хӀора шен-шен некъ оправдать бан гӀерташ, хӀора шен-шен бух бало гӀерташ, ведда лела, хьере хилла зама ю иза. Оцу заман чохь нийса хилла долу суннат, пайхамаран некъ, цуьнан асхьабийн некъ дӀалацийша шу, дойла. وإياكم, шу ларлойша, ва нах, оцу дийнахь, ومحدثات الأمور, хӀокху динехь ду бохуш, бийца бух боцуш долчу хӀуманех ларлойша. فإن كل محدثة, массо а юкъадеана долу хӀума, بدعة, юкъадеанчохь дисна иза, бийца бух боцуш, وكل بدعة, массо а юкъадеана дисна долу хӀума, шен бийца бух боцуш, ضلالة, иза тилар ду шуна, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела, أيها المسلمون, хӀай лераме бусалба нах, فتجلى لكل مسلم عاقل هذه النصوص والآيات. Хьекъал долуш волчу массо а бусалба стагана тоьаш ду и могӀанаш. Бух болуш долу хӀума бен ца лело. Бийца бух болуш долу хӀума бен ца леладан. И бийца бух болуш долу хӀума, иза лелалахьара вайна, уьш лелийча, бийца бух болуш долу хӀума, дерриг вай динехь долуш долу хӀума вай лелийча, тӀаккха хуьлуш ду вайх Делан гергара нах. ТӀаккха хуьлуш ду вайх Делан авлияаш. Бийца бух болуш долу хӀуманаш вай ца леладар бахьана долуш, царна вай гена дилар бахьана долуш, тӀаккха хуьлуш ду вайх шайтӀан авлияаш, шайтӀан гергара нах. Цундела, أيها المسلمون, лераме бусалба нах, тахана суна Дела веза, пайхамар веза бохуш, байракх айбина волу стаг, цо хӀун дан деза? Ша лелош дерг, ша дерриге тасфия, цӀандан деза цо. Ша мел лелош долу хӀума, шариӀате хьаьжжина, бийца бух, цӀена бух болуш ду, дац. Ӏамал, муьлхха ша еш йолу Ӏамал, тӀетовжа бух болуш ду, дац, хьажа везаш ву иза. Хьовсийша. Уьш пайхамар хьадисийн могӀанаш ду, Къуръан аят могӀанаш ду, дӀабаханчу асхьабийн дешнашка хьовсийша, Ибн Ӏаббаса хӀун боху: «ما يأتي على الناس من عام», цхьа шо догӀур ма дац нахана тӀе, «إلا أحدثوا فيه بدعة», цара бидӀат хӀума юкъадаьккхича, وأماطوا فيه السنة, оцу шарахь цара суннатехь долу хӀума дийна дӀадоккхуш бен. حتى تحيا البدع, тӀаккха цара и бидӀаташ, бийца бух боцуш долу хӀуманаш дендеш, дендеш дӀагӀур бу уьш. وتموت السنن, суннаташ делла дӀадевр ду нахана юккъера. ТӀаккха суннат, ва нах, хӀара суннат ду бохуш кхайкхам беш волу стаг и нахана гергахь мила хир ву? ГӀариб хир ву-кх иза. Иза хьераваьлла стаг хир ву, и галваьлла стаг хир ву боху маьӀна ду иза. Хьовсийша, Ибн Ӏумара боху, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цаьршинна. قال: كل بدعة ضلالة, боху цо. Массо а бийца бух боцуш долу хӀума, юкъадеанчохь дисина долу хӀума кху динехь, иза тилар ду шуна. وإن رآها الناس حسنة. Иза нахана и мел хаза хеташ делахь, и мел дика хеташ делахь нахана, и мел дика хеташ делахь, иза тилар ду шуна, и далала ю шуна, боху цо. Имам Малика хӀун боху хьовсийша, رحمه الله, Дала къинхетам бойла цунах. لن يصلح آخر هذه الأمة, боху цо. ХӀокху уммат тӀаьхье, вай тӀаьхье, эхар, вай юьхьиг асхьабаш, вай дай асхьабаш бу. ТӀаьхье нислур ма яц, боху цо, لن يصلح, нисъялне, дуй бууш чӀагӀдеш, нисъялне нислур ма яц хӀара тӀаьхье, إلا بما صلح به أولها. Хьалха дӀабахана болуш болу и юьхьиг нисъелла долчу хӀуманца бен. И бохург ду, тӀетовжа дийца бух болуш долчу хӀуманца бен, цаьргахь хилла йолуш йолчу нийсонца бен, вай мел чӀогӀа кхайкхам барх, вай нийса ду бохуша, вай кхайкхам барх, и нийсо хиларх, нийсо хила йиш йолуш яц и, боху имам Малика. Цундела, أيها المسلمون، إخوة العقيدة والإيمان, лераме бусалба нах, واليوم لما استحكمت غربة الدين, вайна ма-хаъара, динна нахана хийра хилла, иштта заманаш яьхкина. Тахана вай заман чохь санна, иштта дуккха заманаш дӀаяхана, 300 шо, 400 шо дӀадаьлча, нахана юккъехь нах дуьненна тӀаьхьабевлла. Ийманехь бу бохуш берш, дин дуьйцуш берш, динца долуш долу хӀума кӀеззиг гергарло лелош, дуьненан хӀуманна тӀаьхьабевлчи, فلما حصل ذلك تغييرات الأحوال, нехан хьаьвлаш хийцадала доладелча, асхьабаш, табиӀинаш, баккхий имамаш дӀабевлча нахана юккъера, فأصبح المعروف منكرا. Диканиг а вониг хила хӀоьттина нахана юккъехь. И бохург ду, диканиг дийцар, и диканиг ахь де аьлча, шега вониг де боху моьттуш хьал хӀоьттина нахана юккъехь. И зама еана. والمنكر معروف. Вониг дийца бух боцуш долу хӀума, иза дика хила хӀоьттина нахана юккъехь. والسنة بدعة. Суннат бидӀат хила хӀоьттина оцу заман чохь. Тахана вай заман чохь ду иза. والبدعة سنة. БидӀатах суннат дан гӀерташ бу цхьа нах. Цундела, وانتشر البدع بين كثير من الناس. Нахана юккъехь дуккха бидӀаташ даьржина тӀаккха. Вай имам дӀаваьлча, цул тӀаьхьа дуьненна тӀаьхьабевлла болуш болу нах куьйгалле бахча, тӀаккха нахана юккъехь мелла хӀора а къомо, шайн тайпано, шайн Ӏадаташций дин лело, иштта хьабогӀуш хилла. Юха цул тӀаьхьа хӀетте а АллахӀа шен дош ма дуй, шен дин ша кхочушдийр долуш ву, ша гучу ца доккхуш Ӏийр вац. АллахӀан дин дӀадер долуш дац хӀокху дуьнен тӀе, цкъа а дӀадала йиш йолуш дац иза. АллахӀа سبحانه وتعالى тӀаьххьара элча ваийтина, оцу элчан уггаре къонахой, дика хила болуш болу къонахой юххе накъостий а хӀиттийна, къематде тӀедаллалц вайна хьакхайкхина дин ду хӀара. Цундела иштта и заманаш, адамаш хийцадаларца и бидӀаташ юкъадевлла, لا حول ولا قوة إلا بالله. Ницкъ болуш ву-кх и АллахӀ Дела. أمة الإسلام, тахана вай доцца хьахдийр ду. Тахана вай тӀехӀоьттина йолу зама РабиӀул-Аввал бутт бу. РабиӀул-Аввал, вайна ма-хаъара, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дуьнен тӀе ваьлла бутт бу иза. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, оцу бутт чохь дуьнен тӀе ваьлла хилар тӀехь Ӏеламнехан цхьа а къовсам бац. Делахь муьлха де ду иза, 12-гӀа ду, 9-гӀа ду, цу тӀехь къийсамаш бу, делахь дукхахболчара аьлларг 12-гӀа де ду аьлла, оршот де ду аьлла. Цундела и оршот де тӀедеача, 12-гӀа де тӀедеача, цхьа нах дӀахӀуьтту, вайна ма-хаъара. Пайхамар дуьнен тӀе ваьлла де ду хӀара, пайхамар дуьнен тӀе ваьлла буьйса ю хӀара, хӀара буьйса вай денъян еза, я хӀокху дийнахь вай даздан деза. Пайхамар дуьнен тӀе ваьлла де, вина де декъалдан деза вай, вина де даздан деза вай, и дагадоуьйтуш хила деза вай хӀора шарахь. И лело деза вай, сагӀанаш дохуш, нах вовшах бетташ, яккхий мероприятеш хӀиттош, Даздеш, эр ду-кх цунах даздарш, и леладо-кх цхьаболчу наха. И санна долу хӀума хиллий тахана асхьабашкахь? И хӀума мегаш дуй тахана? И хӀума лело мегий? И мега бохуш волу стаг, цуьнан бух хила беза. И ца мега бохучо шен аслан тӀера ду къамел деш, шен бух тӀера ду. Ца магара и даздарш, пайхамар билгалдина доцуш долуш долу даздарш, ихтифалаташ, и нах вовшах бетташ. БидӀа ал-мухьдаса фид-дин ю иза. ХӀокху динехь юкъадеана хӀумаш ду уьш, хӀинца вай дийцина долу бийца бух боцуш. Иза бух боцуш хилара цхьа пхи хӀума билгалдийр ду вай. Уггар хьалха, أولا أن ذلك من البدع المحدثة في الدين، وأن النبي لم يفعله ولا خلفاء الراشدون ولا غيرهم من الصحابة ولا التابعون لهم بإحسان في القرون المفضلة. Вайн ма хаъара, пайхамар асхьабаш, пайхамар тоьшалла дина долуш долу чкъураш юккъехь хилла дац иза. Пайхамар дуьнен тӀе а ваьлла, де ду хӀара аьлла, нах вовшах а бетташ, цигахь байташ а йоьшуш, цигахь сират а юьйцуш, и даздарш хилла дац. Пайхамар волчу заман чохь ца хилла, цул тӀаьхьа баьхкина болу хулафааш болчу заман чохь ца хилла. Виъ имам Абу Хьанифа, Малик, ШафиӀи, Ахьмад волчу заман чохь ца хилла и хӀума. ТӀаккха цара уггаре дикачу хьалхено ца лелийна долу хӀума, и дика ду аьлла кхайкхам беш ду-кх вай, дуй. ШолгӀаниг: الثاني ما ثبت من الأحاديث في كتاب الله وسنة رسوله التي توجب طاعة الرسول. Элчан муьтӀахь хилар ваджиб долуш долчу пайхамар суннатехь цхьа а бийца бух бац цунна. Сахьихь долуш долу хьадис дац цунна. КхоалгӀаниг: хӀара ислам дин, أن الله تعالى أكمل لنا الدين ورسول الله بلغ البلاغ المبين. АллахӀан элчано билггала хӀара дин кхачо ма-деззара халкъе, уммате дӀакхачийна. Цо дӀакхачийна долчу дин юкъахь хила дезий и хӀума? ХӀунда ду и къайлаха тӀаккха асхьабашна? ХӀунда ду иза виъ имаман къайлаха? Тахана иза дика болх хилча, и хаза хӀума хилча, ислам динехь и хаза бидӀат хилча, хӀунда дац и церан жайнашкахь яздина? ХӀунда дац и цара дика ду бохуш вайна дуьйцуш? Пайхамар дуьнен тӀе ваьлла де, пайхамар дуьнен тӀе ваьллачу дийнахь кхалха ма кхелхинай оцу дийнахь. И де тӀаккха даздеш, пайхамар кхелхар даздеш ду вай? Я пайхамар дуьнен тӀе валар даздеш ду вай? Цундела, лераме бусалба нах, вай Ӏакъидат, вай кхетам, и бу бийца бух болуш долчуьнца Ӏамал яр, бийца бух боцучуьнца Ӏамал ца яр. ДоьалгӀаниг: أن إقامة مثل هذه الاحتفالات خروج من جادة الصواب وتشبه بالكفار من أهل الكتاب في أعيادهم، وقد نهينا عن التشبه بهم. Кхин хӀун ду? И даздарш, хӀара буьйса язъян еза вай, хӀара де даздан деза вай, пайхамар дуьнен тӀе ваьлла де даздан деза вай бохуша, и день рожденеш хила иза, я цхьацца денош хьа а лоций уьш даздарш хила уьш, кхин хӀума ца хилчи, дин доцуш болчу нахах тарвалар ду цуьнгахь. Церан ду-кх шайн денош билгал а дина, хӀара денош вай билгалдийр ду, хӀара денош вай даздийр ду, алий, балхаре мукъа а воьдуш стаг, берриг вовшах а кхеташ, шен молчо къаркъа а молуш, шайн сагӀа а оьруш, даздо-кх цара и денош, дой, масала. Иштта оцу нахах тарвалар хуьлийтехь боху тӀаккха Ӏелам наха иза. Тахана пайхамара, цуьнан асхьабаша, виъ имамо билгалдина доцуш долу хӀума хӀара де вай даздан деза бохуш хилчи, цунах тардалар хуьлийтехь иза. Цул тӀаьхьа вайн даиман дуьйцуш ду вай хьехамашкахь, вай имамаш даимна вайна Ӏамош ду: أن العبادة توقيفية. И правило ю, къаӀида ю иза. Ӏибадат шен бух болуш хила дезаш ду. ليس لأحد أن يشرع فيها. ХӀокху ислам динехь цхьанне шегара шарӀ юкъадаккха йиш яц. ХӀара хӀума дан деза аьлла нахана билгалдаккха йиш яц цуьнан. وإنما يشرع منها ما شرع الله ورسوله. АллахӀо, цуьнан элчано билгалдеш ду динехь дан дезаш долу хӀума. Наха дан дезаш долу хӀума АллахӀ ву, субхьанаху ва таӀала, цуьнан элчий ву билгалдан дезаш верг. ТӀаккха ахьа, аса, цхьаъ ван а веана, оцо олуш хезнера тхуна, оцо вукхахьа и аьллера, иштта тафсир динера, иштта деанера, вуьшта деанера бохург гӀуллакх хуьлуш дац цунна. Цундела вай даиман дуьйцуш дерг Ӏибада, ва нах, тавкъифийя, бийца бух болуш хила дезаш ду Ӏибадат. ЙолхалгӀа тӀаьххьара: أن قواعد الشريعة ومقاصد الدين. Тахана вайна ма-хаъара, шариӀатехь кхин а правила ю. Ахь цхьа хӀума доьхкучу хенахь, нахана юккъехь и хӀума оцу тӀера дӀабуьйлуш кхин некъаш хуьлу, садду зариӀа олу цунах, кхин некъаш дӀакъовлуш. И цхьа хӀума доьхку ахь, цу тӀебогӀуш болу кхин некъаш кхин галбаьлла болу дела. Цундела шариӀатехь кхин правила ма ю тӀаьххьара, кхин хӀума ца хилча, цигахь лелош долу хӀуманаш. И даздо бохуш нах вовшах а кхетта, цигахь: «Я РасулаллахӀ, тхуна оьрсах валахь, я РасулаллахӀ, хӀай Делан элча, тхуна орцах вала хьо», бохуш, цуьнга кхайкхарш деш, Дела воцчуьнга дехарш нислуш агӀонаш ю тахана. Хьовсал, лераме бусалба нах. Тахана Ӏаьрбийн пачхьалкхашкахь пайхамар дуьнен тӀе ваьллачу дийнахь даздеш ду цара и денош. Вай-м и де ма дац билгалдеш. Вайна муьлха де ду пайхамар дуьнен тӀе ваьлла де? Вовшах ма кхаьчна, кхо-виъ стаг хьан вуй, мовлид йоьшу вай. Ашхаду. И готтар, и Ӏаьрбой тӀехь цецбевлла ма ду, иза-м ахь ойла йича. ХӀунда аьлча цара цхьа де Ӏа а лаций, хӀара оршот де ду, хӀара РабиӀул-Аввал беттан 12-гӀа де ду, хӀара пайхамар вина де ду. ХӀокху дийнахь вай сират юьйцур ю, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, я пайхамаран байташ йоьшур ю вай, пайхамар вазвийр ву вай олий, хӀума до цара-м. Вай дийриг хьовсийша. Вай хӀун деш ду? Вайна дага ма деанехь ду день рождения пророка, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайна дага ма, вай вовшах ма кхеттинехь, кхо-виъ стаг вовшах ма кхеттинехь, день рождения пророка, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Му? Муьлххачу хенахь хьайн, декабрь баттахь, январехь хьайн день рождения ду. Цхьа де бен ма дац, я дуьнен тӀе ваьлла. Муьлххачу денахь деш ду иза. Цундела, айюхал муслимун, лераме бусалба нах, и хӀун ду ша дерг? Адамех нах белар ду иза. Нахах, дин, Ӏилма ца Ӏамийна болуш болчу нахах цхьаберш буьйлуш: «Ва, оха хӀара иштта ду боху, оха бийца бух бу боху, тхо вовшах кхетта, тхо пайхамар хестош ду, ва, тхо пайхамар везаш ду». Кхетий вай? Цундела АллахӀ Деле доьху вай боккъала, АллахӀ Дала шен нийса хила долуш долчу суннатех пайхамар асхьабаш ма-кхеттара кхетадойла вай. Вайна дезачу кепара ца кхеташ, пайхамар асхьабаш, цунна тӀаьхьа баьхкина болуш болу табиӀинаш ма-кхеттара кхетадойла вай АллахӀ Дала хӀокху динах. أستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. АллахӀе доьху ас боккъала, АллахӀ гечдойла вайна. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى واعلموا, лераме бусалба нах, массарна дӀахаа деза вайна. Вайна массарна хаа дезарг хӀун ду? أن الحق, бакъо юй, يعرف بالأدلة، بالأدلة الشرعية. Бакъо, нийсо шариӀат баххашца, далилашца бен йовзуш яц шуна. لا بفعل الناس, наха, массо а наха лелош дара аьлла, бакъо хуьлуш яц шуна. فلا تغتروا بكثرة من يحدث البدع والاحتفالات. Цундела хьекъал долуш волу бусалба стаг Ӏехавала веш вац. ДукхагӀа болчу наха леладо бохуша, и бакъо ю моьттуш, бакъонна тӀехь хӀуттуш вац хьекъал долуш волу стаг. Дала хӀун боху Къуръан чохь? وإن تطع أكثر من في الأرض, дукхагӀа болчу нахана хьо муьтӀахь хилла дӀагӀахь, يضلوك عن سبيل الله. Делан новкъах хьо тилор ма ву цара. Хьо Делан новкъа тӀера дӀавоккхур ма ву оцу наха. Кхетий? إن يتبعون إلا الظن. И нах шайна моьттуш долчу хӀуманна бен тӀаьхьабозуш бац уьш. Цундела, лераме бусалба нах, وقد جعل الشيطان, боккха сингаттам хӀун бу? ШайтӀано لأرباب هذا البدع شبهات. И бидӀат лелош болу нах тахана, пайхамар вийна де тӀедеача, РабиӀул-Аввал беттан 12-гӀа де тӀедеача, и даздан а деза цу дийнахь, байташ йоьшуш, цу дийнахь юучух кхеташ, оцу дийнахь вовшах деттадала деза вай бохуш, и вовшах деттадалар Ӏибадат хеташ болу нах буй, боккха сингаттам бу-кх, шайтӀано шеконашка бигна и нах, шубухӀат олу цунах. ХӀунда? ليلبسوا على العامة, массарна и хӀума эдархьама, وقليل العلم, Ӏилма кӀезиг долуш болу нах, وهي في الحقيقة أوهام, моттарш бен дац иза. Доцца аьлча, вай бухе гӀоьртича, моттарш бен дац иза. Нахана и хӀума дика хӀума ду моттар бен. Цундела من شبهاتهم زعموا أنه فعلهم هذا تعبير عن الحب لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Церан кхайкхам хӀун бу, церан шубхӀа хӀун ю, сомнение хӀун ю? Цу дийнахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьнен ваьлла де ду иза. И де даздар Делан Элча везар ду иза. Делан Элча хаставар ду иза. Делан элча хьалайбар ду иза, цуьнан суннат дендар ду и, бохуш долу и кхайкхам бу церан. Цу дийнахь и вина де даз ца деш волу стаг и Делан элча везаш вац, и Делан элчан суннат дезаш вац боху, и хӀума коьрта чу диллина оцу нахана. Фа субхьаналлахӀ. Ма цӀена вай Дела. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Цул волахь дерг хӀун дара оцу аято ма-бохху, пайхамаран суннатана тӀаьхьавазар. Тахана и хӀума, и де ден даа деза, и оцу дийнахь, и де даз даа деза вай бохуш волу стаг муха хуьлуш ву? Ваджиб долу хӀуманна кӀезиг бала болуш. Наха дуьтуш долуш долу ламазаш, наха молуш долуш долу къаьркъа, кхидолу зулам нахана юккъехь, и гуш дац, цу тӀехь гӀийрат яц. Цу тӀехь цуьнан бала бан бац, амма цу дийнахь и де даз ца деш волу стаг, иза пайхамар везаш вац боху маьӀна дина цара. Оццул чӀогӀа хаза дина царна иза шайтӀано, цу дийнахь вовшах а кхетта, цу дийнахь байта ешшаг бен пайхамар везаш воцуш санна. Харцо ю иза. Пайхамар везаш верг пайхамарна тӀаьхьа возур ву. Дала Къуръан чохь боху, шуна пайхамар везахь, пайхамарна тӀаьхьа даза. АллахӀ везахь, пайхамарна тӀаьхьа даза. Пайхамарна тӀаьхьа вазар хӀун ду? Пайхамаран суннат леладар ду-кх. Мила ву вайх тахана Ӏуьйре тӀееача, пайхамар дина долуш долу зикраш деш, вирд дина? Мила ву вайх суьйре тӀееача, пайхамар дина долуш долу зикраш деш, вирд дина? Мила ву вайх араволуш, чуволуш, доӀанаш деш, АллахӀ Деле хьесталуш, пайхамар хьеставелла шуна? Мила ву вайх Ӏуьйкъе тӀееача, нах бийшина а болуш, хьала а гӀуьттуш, АллахӀан сужудехь лаьтташ, воьлхуш, мила ву вайх? И ду шуна суннат, и ду шуна пайхамарна тӀаьхьа вазар. Мила ву вайх тахана шен дегӀаца, шен леларца, шен хӀусам чохь, шен доьзалца, массо а хӀума пайхамаран суннат тӀехь дӀанисдан гӀерташ, дӀалучуьнца, хьалучуьнца, олуш долу дош, къамел цӀандеш, и ду шуна пайхамар везар. И ду шуна пайхамарна тӀаьхьа вазар. Ахьа и пайхамар дуьнен тӀе ваьллачу дийнахь хьала а гӀеттина байта ешшехьана пайхамар везар билгалонаш яц шуна уьш. Цундела, айюхал муслимун, шубухӀаташ дуккха а ю, и хӀума лелош болчу нехан. Но тахана хьан-са и кхетам бара бохуша, хьоьх мостагӀа а вина, дӀахӀиттина цхьаболу нах. ВаллахӀи, доккха гӀалат ду иза. Тахана хьан-са хила ма ца Ӏа и кхетам. ДӀабахана дуккха а Ӏелам нах ма бу. Тахана вай хьалаьцча, вайна дага ма деанехь, вай доьлхуш йолу СаӀуди пачхьалкх хьалаьцча, хьан вийцахь цхьа Ӏелам стаг СаӀуди пачхьалкхехь, пайхамар вина волуш долу де, и де даздан а деза, цу дийнахь и даздича, ял хуьлу, цу дийнахь вай вовшахдеттал деза бохуш, цхьа стаг хьаваккхахь, СаӀудехь хьаяккхича. Тавхьид шена чохь долуш пачхьалкх ю-кх иза. Хьаяккхахь Миср, хьаяккхахь кхераг, кхега вай хьаяьккхича, мила ву цхьа Ӏелам стаг? Ву, вайна ма хаъара, хӀинца гӀарабевлла болуш болу кхин верг, кхин верг, кхин верг бац, баккхий Ӏелам нах бац. Бийца бух болуш, шайн юьхьера дуьйна шайн силсила охьабогӀуш болуш болчу Ӏелам наха дуьйцуш дац и хӀума, суннат ду, и ял йолуш ду бохуш. Цундела, айюхал муслимун, хьалераме бусалба нах, тахана вай цу тӀехь болуш болу кхетам, иза вайл хьалха дӀабахана болуш болчу Ӏеламнех кхетам бу. И кхетам хьан иштта хӀунда бац, хьан кхетам иштта балахь хьо галваьлла ву бохуш волу стаг, иза цо ша жоп лур ду Далла хьалха. ХӀунда аьлча цо лелочунна жоп дала дезаш вай дац, цуьнан хӀоранна шен-шен кхетам бу, цундела вай тахана билгал до, и санна долу хӀума вовшах а ца детташ, РабиӀул-Аввал тӀедеанчу хенахь, вайн даиман хила безаш бу РабиӀул-Аввал. РабиӀул-Аввал вай ког боккхушехь хила безаш бу вайн РабиӀул-Аввал. Вай дош олушехь хила безаш бу вайн РабиӀул-Аввал. ХӀунда аьлча хӀинца вай юьхьа хутба юьхьа ма элира. Пайхамар ваийтина вайна Дала. Вай шукур дар дан ма деза, шукур дар хуьлуьйтехь, вай цунна тӀаьхьа догӀуш ца хилча. Цундела ялорехь, яхийтарехь, стаг велча дӀаверзорехь, вай деш долу Ӏибадаташ, нийса ламаз дан Ӏамадар, ша дерг и хӀуманаш Ӏама а деш, цу тӀехь къахьегар, кӀирнах шозза-кхузза Делан хӀусам чохь вовшах а кхеташ, Ӏилма Ӏамош, ца хиъча ца долуш долу хӀуманаш вай кегийчарна Ӏамош, адаб Ӏамош, и бу-кх РабиӀул-Аввал. Цунах олу-кх РабиӀул-Аввал. Цунах олу, и хӀора денахь бу, бусалба стагана, хьекъал долуш волчу стагана, хӀора денахь бу РабиӀул-Аввал. Шен шина бӀаьрг юккъе а биллина, хьан вогӀуш ву хьекъал долуш волу бусалба стаг. Ахьа РабиӀул-Аввал тӀебеача 12-гӀачу денахь бен дага ца догӀу хьуна. А хьекъал долуш волчу бусалба стагана даиман хила дезаш ду и дагахь. РабиӀул-Аввал. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хӀокху умматах бина къинхетам бу иза. Элча вай дегӀмех ваийтина, цунна нийса хила долу Делан Ӏедал вайна юккъехь билгал а дина. И вайна хьа а кхачийна цуьнан асхьабаш, радияллаху Ӏанхум, АллахӀ реза хуьлийла царна. Цу тӀехь хьо нисвалар, оцу нийсонна тӀехь хьо дӀавахар, АллахӀна хастам бан безаш хӀума ду и таханлерчу дийнахь. Цундела, أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера, тахана адамаша хаза деш дийцарца Ӏеха ма ло, пайхамар суннат леладе, пайхамар веза, пайхамарна салават дилла, пайхамар хаставе, амма цхьа де хьа а лаций, цхьана ден чохь, цхьана буьйсанна чохь ма де и санна дерг. Цунна бух безар бу вайна. Амма кхидӀа йолчу ханна даиман вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хесто веш ву, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннат вай Ӏамо дезаш ду, вай лело дезаш ду. Баккъала АллахӀ Деле доьху вай. Цуьнан суннат тӀехь, нийса хила долчу суннат тӀехь АллахӀ Дала нисдойла вай. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم.